Oras madihamu salhuna amang do tamuinang adorang so tatangihon hatani libata dia pada di manugoton jumulu mahita martangiang mahita. Puji-pujian mardongan moleate ma disobahon nasarohanami ali Tuhan tongon dia pada di manugoton dihilala nasarohanami tutu di pangiring-iringmu di ngolunami buih hami bolas yan borngin nahulumi tolhas tu apala manugoton ala asido kolong ni roham. Nuai Tuhan yang tumangyun hatam mahami pakulingi mahami marhiti hatami nungara di hami tumangyun. Amin. Hurian itu hata dengan saha porsiaun na di bagasan Yesus Kristus turpuk haujani akka ganuk pulau ta di bagasan sadarion di mana tersurat yang parjamita tulu ayat sada. Songono ma didok isi. Marti kibedo luhuna natinopa marti tibedo luhuna nasa sakap-sakap di hasianganon. Marti kibedo luhuna natinopa marti tibedo luhuna nasa sakap-sakap di hasianganon. Udah itu hata dengan saha porsiaon nani halongan di bagasan Yesus Kristus molo manahili ta satok ditupudi ahado na boy dohonot ta tareng otu ari minggu bulan nang taon na salpo ragudang do di yan tonga-tongata na marlas ni roha ala dapo na niluluan jala jumpa akan najinalaan. Alai sebalikna adong do namarjuk ni roha ala gudang akan asoh di halom mohon masa di nguluna. Aha masih dohono tadi si jala madele do hita siala salunai ta alusi mai digano rohata. Urian itu hata dengan saha porsiaun na di bagasan Yesus Kristus didong diturpuk tasa darion marti kibedo luhuna natinopa marti tibedo salu nasa sakap-sakap di hasianganon. Diajar turpuk tau do hita ganup keluarga nang ruas ni huria. Dang salu nata pangido na tapar sita-sita bui masa hatok dapok ni ngulut tahun. Cepat terjadi sesuatu yang kita inginkan kepada Tuhan kita dalam hidup ini. Ale salu di pabone batado nang tiki halihetonna masa di ngulun. Nang salut akan atas akapi di patulus Tuhani songoni marumang ninggulutta di portibion songo parroni arian dohot borngin songoni do margati soring namasa di ngulutta dang sadape namasa di hasianganon sosian parbinotoan ni debata. Kemudian itu hata dongan saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus di somma hatarida ni debata tujormai udang pe akan atapangido akan masa di ngoluon yang go debata marbinoto do sudinai olanido ikon manian hita marhabisuo nasian tuhatai mangatusi lomone rohana molo dipatik debata jolmai ikon hir hodokna mula-ulaon alai di luas debata do nang jolmai marhasonangan marsahulion parbueni dan ulana jalatung une jala dasip do dibau di debata saluhut nai. Olanodo amang do tamuinang molo di luas debata jolmai marhasonangan mangan do minum ikut do nam tau pasangapon debata di ngulutta molo di luas debata do jolmai marhasonangan mangan do minum ikut do na tau pasangapon debata di ngulutta. Amin. Martangiang mahita Tuhan debata mulia tema di pasaha nasarohanami Tuhan di paingot tohami marhiti hatami dia pada di manogoton ikon marhapurusan tuho mangulunami ganuk marsada-sada jalamian tuho mangulunami ganuk marsada-sada pos rohanami Tuhan nahoma namian di ganuk roha pikiran nang sude ganuk ulau nami asimaramida amin paso-paso ma Tuhan akar ruas ni huriam nama muka ulau na diabala sadarion sian nama muka sahatu mengunjungi homa nama ngaramoti jala mamasu-masu pada usian ruas ni huriam aka parsahiton pada usian aka ruas ni huriam aka parmaraan margugu mahami Tuhan benomu jala marhabisuhon mahami mangulau aka ulau nami asimaramida amin. Amin.